بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Maksudnya dialah yang menurunkan Alkitab Al-Quran kepada kamu. Di antara isinya ada ayat-ayat yang muhkamat. Itulah pokok-pokok isi Al-Quran. Dan yang lain ayat-ayat mustabihat. Adapun orang-orang yang hatinya condong kepada kesesatan, maka mereka mengikuti ayat-ayat yang mustabihat daripadanya untuk menimbulkan fitnah dan untuk mencari-cari takwilnya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya melainkan Allah. Dan orang-orang yang tinggi ilmunya berkata, kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat. Semuanya itu dari sisi Tuhan kami, dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya melainkan orang-orang yang berakal. Mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah Engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan. Sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami dan karuniakanlah kepada kami rahmat dari sisi Engkau, karena sesungguhnya Engkau Maha Pemberi karunia. Ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau akan mengumpulkan manusia untuk menerima pembalasan pada hari yang tak ada keraguan padanya. Sesungguhnya Allah tidak menyalahi janji. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatta 'ala at-tamassuki fi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa du'a 'ala al-huda ibtigha' mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Dalam kelas yang lalu saya bahaskan muqaddimah pada ayat yang ke-7 tentang diturunkannya Al-Quranul Karim, yang di dalamnya terkandung ayat-ayat muhkam dan ayat-ayat mutasyabih. Apa itu muhkam dan apa itu mutasyabih? Secara bahasa, muhkam itu diambil daripada kata ahkama yuhkimu. Ahkama yuhkimu menentukan kepada sesuatu yang tak boleh seorang pun mengubah sesuatu yang sudah ditentukan disebabkan ketentuan itu amat jelas. Muhkam perkara yang jelas yang tak boleh diubah kerana jelasnya perkara itu tak mungkin untuk diubah ataupun ditakwil-takwilkan kerana terlalu jelasnya benda tersebut. Ini muhkam secara bahasa. Mutasyabih daripada kata tasyabaha, yatasyabahu, menyerupai. Oleh kerana di dalam Al-Quranul Karim
terkandung ayat-ayat yang satu dengan yang lain menyerupai, baik di dalam ayatnya atau lafadznya atau maknanya, atau dengan kata lain arti menyerupai terdapat kesamaran untuk memahami hakikat yang terkandung dalam ayat itu. Daripada kata syabaha atau tasyabaha yatasyabahu, daripada apa syubhah. Nah, kenapa kita sebut syubhah? Ini perkara syubhat, yang tak jelas, samar-samar. Di dalam ayat Al-Quranul Karim ada ayat-ayat yang mutasyabih, samar artinya, sampai kepada maknanya. Tapi mutasyabih, apa ayat yang muhkam, tak perlu lagi akal untuk nak berfikir, nak mencari apa maknanya, dah terlalu jelas. Ayat-ayat yang muhkam seperti perkara yang halal, perkara yang haram. Ayat-ayat yang muhkam seperti ayat yang menceritakan tentang nisbah atau bahagian peruntukan yang ditentukan di dalam Al-Quran dalam hukum warisan. Kalau perempuan, anak perempuan satu dia dapat setengah, kalau lebih daripada satu maka dapat 2/3. Kalau suami meninggal dunia meninggalkan istri saja maka dia dapat 1/4. Kalau ada anak dapat 1/8. Kalau si istri yang meninggal dunia suami dapat setengah. Kalau ada anak maka dapat 1/4. Kesemuanya itu nisbah 1/4, 1/3, setengah, kemudian 2/3. Dan ketentuan yang begitu jelas ada dalam Al-Quran. Ini ayat-ayat seumpama ini namanya ayat yang muhkam, ayat yang jelas, ayat yang tak boleh berubah. Orang baca terjemahannya terus dia akan paham kepada ayat karena terlalu jelasnya ayat tersebut. Ada kertas sampai kepada saya, WUX 3572. 3572 mohon dialihkan karena menghalang lalu lintas. 3572 WUX. Ini ayat-ayat yang muhkam dan ayat-ayat yang mutasyabih, yang samar. Ayat-ayat yang samar seperti contohnya Alif Lam Mim, atau ayat-ayat yang samar yas'alunaka 'anil ruh wal ruh min amri rabbi. Orang yang nak memahami hakikat daripada al-ruh. Ayat-ayat yang samar, wa nafakhtu fihi min ruhi, dan aku hembuskan kepada Adam saat aku ciptakan daripada ruh aku, yakni daripada ruh aku, yakni ruh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang seperti ini, ayat-ayat yang mutasyabih, samar. Di manakah letak kesamarannya? Kita berpikir kalau wa nafakhtu fihi min ruhi, dihembuskan dalam Adam ruh Allah Subhanahu wa ta'ala, pikiran kita ini berpikir bagaimana? Ada ruh di situ yang dipisahkan sikit, dimasukkan ke dalam ruh di tubuh Nabi Adam, sehingga dalam ini ada unsur ketuhanan pada Adam karena ada ruh yang daripada Allah diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam. Ini kita punya otak untuk berpikir kepada ayat yang samar seperti ini. Ayat ini diturunkan oleh Allah menegur kepada siapa? Kepada Kristen. Apa kata Kristen ketika datang kepada Rasulullah SAW bertanya kepada baginda Rasulullah, "Alasta tazumu annahu kalimatullah wa ruhun minhu?" Bukankah kamu wahai Muhammad, berkata kepada Nabi SAW, siapa? Kaum Kristen daripada Najran. Bukankah kamu wahai Muhammad mengatakan dalam kitab kamu, yakni Al-Quran, mengatakan tentang Isa alaihissalam bahwasanya Isa itu adalah Ruhullah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, dan kalimatnya itu alqaha disampaikan atau dilemparkan kepada Siti Maryam.
dan dikatakan ruh minhu, ruh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata kaum Kristen, kalau begitu yang membenarkan dakwahan kami Isa itu adalah merupakan anak kepada Tuhan, kitab kamu juga, yang Al-Quran. Pasal apa? Pasal Al-Quran mengatakan Isa alaihissalam adalah ruh daripada Allah, yang dipecahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang dia memahami kepada ayat-ayat yang seumpama ini adalah orang-orang yang hanya memahami kepada sebahagian ayat, meninggalkan ayat yang lain. Akan diceritakan dalam ayat tersebut, mereka orang-orang yang hatinya terpesong, suka mencari ayat-ayat yang mutasyabih ini untuk ditakwil-takwilkan supaya cocok dengan pemikirannya. Seperti kaum Kristen mengatakan Isa itu adalah anak Tuhan, sebab kitab kamu sendiri yang mengatakan kalau Isa adalah ruh Allah, pecahan daripada ruh Allah diberikan kepada Isa, berarti ada unsur ketuhanan kepada Isa karena ruh Isa adalah bahagian daripada ruh Allah. Maka orang cakap tentang Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikatakan macam mana Nabi Muhammad daripada Nurullah, berarti ada nur daripada Allah pada Allah dimasukkan ke dalam Nabi Muhammad. Berarti kalau begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang mengatakan Nur Muhammad itu daripada Nur Allah Subhanahu wa ta'ala, bermakna Nabi Muhammad dari unsur ketuhanan, tak boleh nak cakap Nur Muhammad. Macam mana tak boleh nak cakap Nur Muhammad? Allah yang bagi tahu dia nur. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kamu nurun, cahaya, wa kitabun, dan kitab mubin yang jelas. Kitab adalah Al-Quran. Nur, siapa yang datang dengan Al-Quran itu? Nur. Yang bagi tahu nur itu kepada Nabi Muhammad bukan saya, bukan orang-orang ahli tasawuf. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu. Dulu sekarang kita cakap tak boleh, tak cakap Nur Muhammad. Pula mengomentari, ambil daripada kitab Barzanji. Wassalatu wassalamu ala nuril ladhi, salawat dan salam kepada cahaya yang disifatkan dengan bittaqaddumi wal awwaliyah. Bittaqaddum wal awwaliyah. At-taqaddum wal awwaliyah. Taqaddum itu mendahului, al-awwaliyah adalah yang mengawali. Ini adalah syirik. Pasal apa syirik? Ini adalah diambil daripada sifat Allah. Apa itu sifat Allah? Al-Qidam, yang maha dahulu. Al-Awwal adalah sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mengatakan cahaya Nabi Muhammad itu adalah diambil daripada sifat Qidam. Dan sifat yang awal pada Allah Subhanahu wa ta'ala seakan-akan mendakwa kepada Nabi Muhammad ada unsur sifat ketuhanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya hada, tunggu sekejap. Jom kita paham dulu bahasa Arab, lepas itu baru kita kaitkan kepada yang lain. At-taqaddum itu awal, al-awwal itu awal, yakni keberadaannya itu mengawali seluruh makhluk, bukan diambil daripada sifat qidam, bukan diambil daripada sifat awal. Kalau sifat taqaddum dan awal diambil daripada nama Allah, sehingga setiap sifat itu yang ada unsur taqaddum dan juga awal diambil daripada Allah dan ada unsur ketuhanan, macam mana dengan Allah bagi nama kepada Nabi Muhammad Raufur Rahim? Ini bukan berjanji lagi dan cakapkan Allah Subhanahu wa ta'ala kata kepada baginda Rasulullah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun. Bukankah Rauf nama Allah? Nah, bukankah Rahim nama Allah? Nah, Allah bagi nama kepada Nabi Muhammad Raufur Rahim. Bukankah ada unsur ketuhanan di situ? Kenapa tak cakap unsur ketuhanan? Ini Al-Quran. Allah dah Quran tetapkan macam itu. Yang lainnya macam Imam Al-Barzanji dan selainnya, bila mana menisbahkan kepada nur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan bermakna ada nur daripada Allah dimasukkan kepada Nabi Muhammad, macam pemahaman orang Kristen dari ruh daripada Allah dimasukkan kepada Nabi Isa, sehingga ada unsur ketuhanan kepada Nabi Isa dan ada unsur ketuhanan kepada Nabi Muhammad karena cahaya Allah dibagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pahaman yang mulakbat. Tidak dapat dipahami secara literatur, secara perkata, dipahami secara menyeluruh. Orang Kristen
yang memahami seperti itu, Isa adalah ruh Allah. Isa adalah kalimat yang disampaikan oleh Allah kepada Maryam. Tapi orang Kristen itu tidak melihat kepada ayat Al-Quran yang lain mengatakan Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam, tidak melahirkan dan tidak dilahirkan, wa lam yakul lahu. Tak ada yang menyamai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana gaib di otak mereka ayat-ayat ini sehingga fokus kepada ayat Isa adalah ruh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tak, baca ayat secara keseluruhan. Jangan macam orang baca fawailul lil musallin, celaka orang yang sholat. Stop, jangan teruskan balik. Tak ada orang sholat. Habiskan ayat itu. Nak paham Quran tak boleh sepotong-sepotong. Paham secara keseluruhan. Hakada. Macam itu satu golongan juga yang menafsirkan Al-Quran ikut sedang pemahaman, dan termasuk orang yang mengikut kepada apa yang dipahami dan disukai oleh hatinya adalah siapa? Segolongan gelintir manusia yang dia mengatakan zakat ini tak wajib lagi. Pasal apa tak wajib lagi? Al-Quran yang kata, oh Al-Quran kata zakat tak wajib, Al-Quran kata tak wajib zakat. Ini orang-orang yang yang ikut kepada hawa nafsu, menafsirkan Al-Quran supaya cocok dengan hawa nafsunya. Bukan hawa nafsunya dicocokkan dengan Quran. Dan dia nak Quran cocok dengan hawa nafsunya. Sehingga bila mana dia ingin menghukum fikrah, pemikiran yang ada di otaknya itu, dia bukan melihat Quran dulu untuk dijadikan hakim kepada pemikirannya. Tak, dia jadikan pemikirannya dulu macam mana nak menghukumkan Quran supaya cocok dengan pemikirannya. Yang menjadi hakim ini siapa? Kita punya otak, kepala ini atau Quran akan sampai kepada kebenaran. Tapi kalau kita jadikan pemikiran kita supaya cocok dengan Quran, jadi Quran mesti dicocokkan dengan pemikiran kita, Quran kita hakimi, bukan menjadi hakim. Itu kelompok mengadakan jawab Al-Quran kata tak perlu keluarkan zakat. Mana dalilnya dalam Quran? Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah wahai Rasulullah, wahai Muhammad, harta daripada mereka, yakni zakat, yang dapat mensucikan hati mereka, yang mengeluarkan zakat dan membersihkan harta mereka. Ini Allah suruh kepada Nabi Muhammad, tak suruh kepada Abu Bakar. Apa pasal Abu Bakar wajibkan kepada saya keluarkan zakat? Allah suruh kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau begitu zakat tidak wajib sebab suruhan zakat daripada Allah kepada Nabi Muhammad, bukan kepada yang lain. Tak wajib keluar zakat. Guna dalil Quran. Tapi diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar yang lebih paham kepada Al-Quran. Ini Al-Quran bukan mainan otak siapa. Bukan untuk nak dipahami oleh sembarang orang. Mesti orang itu adalah mempunyai asas untuk memahami Al-Quran, bukan untuk dicocokkan Al-Quran dengan pemahamannya. Di zaman kita yang berlaku sekarang entah kelompok macam apa, khususnya orang-orang yang liberal, mereka itu berpandangan dengan apa yang mereka pegang, dengan Quran, yang ikut takwil kepada otaknya itu, tidak mengikut apa sebenar makna kepada Al-Quranul Karim. Faham tu? Ini sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, menisbahkan contoh kepada apa yang berlaku kepada kaum Kristen yang mengatakan, Al-Quran mengatakan kalau Isa adalah anak kepada Allah, disebabkan Al-Quran melabelkan Isa ruh Allah. Faham tu? Termasuk bahagian daripada ayat-ayat mutasyabih yang samar-samar. Macam mana berlakunya Jibril alaihissalam ketika datang kepada Siti Maryam lalu mengatakan bahwasanya dia akan hamil dan akan melahirkan anak, dihembuskan. Cara nak menghembuskan Jibril macam mana? Ini ayat mutasyabih. Perkara-perkara yang seumpama ini, hakikat yang tahu macam mana Allah. Kita dalam hal ini, otak dan akal pikiran kita yang hanya mampu untuk berfikir dan bertadabbur kepada perkara-perkara yang boleh diterima oleh akal, tak mengapa. Tapi di luar jangkauan akal, maka kita punya otak ada batasannya. Ini akal berfikir, akal pikiran manusia boleh berfikir kepada perkara yang boleh diterima atau ditolak oleh akal, tapi tidak boleh berfikir tentang perkara al-ghaibiyat, perkara yang lain. Perkara yang lain akal tak boleh menghukum. Bolehkah
akan membuktikan adanya surga dan ada neraka, adanya jin, umpamanya adanya malaikat, adanya timbangan, adanya hasanat, adanya sayyiat. Akal tak boleh berpikir secara fisikal, boleh nampak macam mana itu malaikat, macam mana itu surga, macam mana itu neraka. Apa yang kita faham tentang perkara-perkara yang lain itu? Iman. Ini yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perkara-perkara yang gaib, kamu beriman. Perkara-perkara yang jelas, kamu tak perlu nak susah-susah guna akal kamu nak berfikir kenapa pula laki-laki dapat 2 kali ganda daripada perempuan. Kenapa pula itu suami kalau ditinggal oleh istrinya kalau tak ada anak 1/2 atau setengah, kalau ada anak dia 1/4. Dan benda ditentukan oleh Allah telah seperti itu. Ma'alaikum illa al-ittibaa. Ikut saja. Pasal sudah jelas, bukan nak berfikir kenapa untuk buat, tapi buat untuk berfikir kenapa. Tak. Ya, ada beza. Orang menghukum Al-Quranul Karim, macam minggu lepas saya ceritakan bagaimana orang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab meminta keputusan, telah datang kepada Rasulullah SAW dianggapkan pedang oleh Sayyidina Umar. Dan ditentukan masih bertanya lagi. Faham tu? Dan apa itu al-muhkam? Perkara yang jelas. Apa itu mutasyabih? Perkara yang sama. Lalu apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ayat yang jelas, ada ayat yang tak jelas. Hikmahnya salah satunya adalah supaya kita tahu batasan akal untuk dipergunakan. Yang kepada perkara yang muhkam yang jelas, akal tak perlu untuk nak susah payah mempertikaikan perkara yang sudah ditentukan oleh Allah secara jelas. Tak perlu susah payah. Tapi kalau ada akal tak digunakan untuk berfikir, lama-lama boleh tumpul ini akal. Kita jadi macam robot, bergerak tanpa tahu apa sebab. Allah jadikan ayat mutasyabih. Kepada yang muhkam, tak perlu nak guna akal banyak berfikir, tapi hanya ikut dan patuh. Kepada yang mutasyabih, guna akal untuk berfikir. Cari di sebalik hikmah kenapa ayat itu mutasyabih, supaya fungsi akal untuk berfikir dipergunakan. Akal bila mana digunakan untuk berfikir semakin tajam. Yani apa maknanya semakin tajam? Semakin bagus akal itu. Tapi batasan akal adalah tidak boleh melampaui kepada perkara yang tak boleh diterima oleh akal kepada perkara-perkara yang lain. Bagaimana saya ceritakan tentang malaikat, tentang apa itu, tentang ruh Allah, tentang macam mana Jibril berjumpa dengan Siti Maryam dan meletakkan, menjadikan menjadi sebab kejadian Nabi Isa alaihissalam. Kemudian tentang keberadaan Allah alal arsh, umpamanya alif lam mim, perkara-perkara seperti itu kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang hanya mengetahui hakikat maknanya. Faham tu? Ini perbezaan antara muhkam dan juga mutasyabih. Dan kenapa di dalam Al-Quran ada muhkam dan mutasyabih? Supaya akal itu terima apa yang muhkam ditentukan oleh Allah, dan orang tidak mengatakan aku ada akal, aku tak akan buat kecuali perkara yang masuk di akal aku. Perkara yang muhkam, tinggalkan akal kamu untuk berfikir terlebih dahulu untuk kamu buat, tapi kamu buat lalu kamu berfikir. Kepada muhkam. Kepada mutasyabih, gunakan akal kamu untuk berfikir supaya kamu sampai kepada makna yang telah ditetapkan oleh Allah, terkandung di dalam ayat tersebut, dan Allah bagi akal kepada kamu untuk berfikir. Adakah akal ini boleh berfikir kepada ayat-ayat yang mutasyabih dalam begitu luasnya, ikut sedap kita punya otak untuk berfikir? Allah menjawab, fa'ammal ladzina fi qulubihim zayghun, orang-orang yang hatinya itu ada mail, kecenderungan kepada perkara-perkara yang batil, fayattabi'una ma tasyabaha, maka dia akan mengikut kepada ayat-ayat yang mutasyabih, yang samar itu. Tujuannya adalah ibtigha'al fitnah, untuk mencari fitnah, untuk mengelirukan, ikut ayat-ayat yang mutasyabih. Tapi bukan tujuannya untuk mentahkim akal supaya cocok dengan Al-Quran, tapi mentahkimkan Al-Quran ditakwilkan supaya cocok dengan akal. Ini orang yang ikut penafsiran hawa nafsu.
Kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, ketika ditanya tentang Al-Qur'anul Karim satu ayat, maka dia ketika tidak mengetahui untuk menafsirkan dan menjawab soalan itu, dia mengatakan, di manakah ada langit yang tidak boleh menaungi saya dan bumi untuk mengangkat menempati telapak kaki saya, kalau saya boleh menafsirkan Al-Quran dengan pandangan dan pendapat saya semata-mata. Yang tak berani nak menafsirkan Al-Quran dengan pendapatnya sendiri. Siapa ini? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Berhati-hati nak tafsirkan Al-Quran, bukan karena tak tahu, tapi karena terlalu luasnya kalamullah, karena turun itu ayat daripada yang maha mengetahui yang tiada sempadan ilmunya. Maka penuh dengan adab ini, seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan demikian. Al-Imam Malik didatangi oleh satu orang bertanya tentang 10 soalan, lalu tak dijawab kecuali satu soalan. Kata orang yang bertanya itu, ya Imam, saya datang daripada Maroko, daripada Maghrib, tanya kepada kamu 10 soalan, kamu jawab satu, yang 9 kamu kata Allah saja yang maha mengetahui. Macam mana kamu Imam? Apa yang saya akan beritahu kepada orang-orang di kampung saya di Maroko sana? Kata Imam Malik mengatakan, beritahu kepada mereka. Imam Malik tak tahu, tak sedang untuk kata tak tahu. Siapa ini? Imam dari Hijrah, Imam Malik bin Anas, yang dikenal di zamannya la yufli ahadun wa malikun fil Madinah. Tak boleh ada seorang pun mengeluarkan fatwa sementara Imam Malik masih ada di Madinah. Tak berani orang nak keluar fatwa. Itu pun nak jawab ilmu dan soalan-soalan yang dia amat berhati-hati, tak mudah untuk nak jawab. Zaman kita sekarang fatwa apa itu boleh ditoleransi. Perbezaan zaman tentunya bukan perbezaan zaman, tapi perbezaan kadar khauf kepada Allah Subhanahu wa taala, berbeza zaman dulu dengan zaman sekarang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman kepada Al-Quran, adab dan ta'zim kepada Al-Quran, berhati-hati untuk memberikan penafsiran tentang Al-Quran. Orang-orang yang hatinya terpesong itu ikut kepada ayat-ayat yang sama itu untuk menimbulkan fitnah dan mencari takwil-takwilnya. yakni yang ikut sedap di kepalanya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Allah dah bagi tahu hakikatnya ayat-ayat mutasyabih tadi, tak ada yang tahu kecuali Allah. Ya salam, Allah dah bagi tahu yang maha tahu hakikat tafsir dan takwil ayat-ayat mutasyabih itu Allah Subhanahu wa taala. Sama kita sekarang orang menafsirkan tentang ayat-ayat Al-Quranul Karim, entah tafsirkan diputar ikut dia punya pemikiran, ikut dia punya madhab, ikut dia punya pegangan, dan disalahkan yang lain, menyalahkan orang lain dengan pemikirannya, mempergunakan Al-Quran untuk sesuai dengan pemikirannya dengan menyalahkan orang lain. Tujuannya nak salahkan orang lain atau nak memihak kepada dirinya, guna Al-Quran. Bukan gunakan Al-Quran untuk memperbetulkan pemikirannya dan pemikiran orang yang tidak bersetuju dengan dia. Ada beza. Makanya kalau kita ingin memahami tentang Al-Quranul Karim, jangan bawa kita punya latar belakang apa kita punya pemikiran. Kosongkan ini otak untuk paham apa yang Al-Quran. Lepas itu ukur apa kita paham dengan apa yang ada dalam Al-Quran, baru akan terpimpin kepada kebenaran. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi, ya salam, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Ar-rasikh, orang-orang yang dia rasakha itu yang tetap, yang kuat. Fil ilmi, dalam keilmuannya, yaqulun, mereka berkata amanna bihi, kami beriman kepada ayat-ayat mutasyabih tadi. Orang yang berilmu bukan hanya berilmu, tapi ilmunya rasikh, yang terlalu amat kuat ilmunya. Bila mana menghadapi ayat-ayat mutasyabih, mereka mengatakan kami beriman. Yakni apa makna beriman? Maknanya kami percaya apa yang kami tak faham hakikat daripada makna ayat-ayat mutasyabih. Memang ayat itu adalah mempunyai makna yang hanya diketahui oleh Allah, kami patuh walaupun kami tak faham hakikatnya. Yang berkata begini ini bukan orang tak punya ilmu, bukan pun orang berilmu, tapi orang yang mantap ilmunya. Berhati-hati, macam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, macam Sayyidina Umar bin Khattab, macam Sayyidina Uthman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Imam Malik bin Anas, semuanya berhati-hati untuk mengatakan apa saja yang ada dalam Al-Quranul Karim, amat berhati-hati. Dahulu di zaman Hadramut,
orang tidak mana ditanyakan fatwa, walaupun zaman itu adalah dipenuhi dengan ramai ulama, sehingga masjid jami di Hadramaut itu 1, 2, 3 saf yang duduk di situ hanya orang-orang yang kepandaiannya itu boleh sampai kepada derajat mufti. Yakni begitu masjid itu negeri penuh dengan ulama. Walaupun demikian, bila mana ada orang datang meminta fatwa, dialihkan satu kepada yang lain, tanya kepada sepulang, daripada berhati-hati untuk dia mengeluarkan pandangan yang menjadi permasalahan dalam syariah. Faham tu? Wa hakada wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wal rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Yani mereka orang-orang yang mantap ilmunya, mereka kepada ayat-ayat mutasyabih itu mengatakan amanna bihi, kami patuh, kami beriman, apa saja yang ada di dalamnya kami patuh dan kami iman, walaupun kami tak tahu hakikat maknanya. Faham tu? Bukan bermakna ayat-ayat mutasyabih itu tak boleh dipahami. Tak, ayat-ayat mutasyabih yang syubhat boleh dipahami, tetapi pemahaman kita, bukan kita, pemahaman ulama tentang ayat-ayat yang mutasyabih hanyalah sekadar pemahaman ulama itu atau ahli tafsir itu tentang makna ayat mutasyabih itu, tapi bukan bermakna pemahaman ulama pada ayat mutasyabih itu hakikat maknanya. Dan dia sebahagian kecil daripada pemahaman ulama itu tentang ayat mutasyabih. Hakikatnya yang tahu Allah. Tentang masalah orang menafsirkan tentang yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka, yang mana ada dua pandangan, salaf dan khalaf. Salaf mengatakan yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka adalah yadullah fawqa aydihim, yakni tangan Allah di atas tangan mereka. Tak boleh ada digambarkan kaifiyahnya, tak boleh nak terlintas pun dalam fikiran kita tangan itu bermakna ada jari-jari, ada kuku, ada bulu, ada lima, tak boleh seperti itu. Itu pandangan salaf. Apa namanya? Tafwid. Apa itu tafwid? Yang tahu hakikat maknanya Allah, tak menafsirkan pun. Al-Khalaf daripada Asy'ari menafsirkan adalah yadullah fawqa aydihim adalah kekuasaan Allah. Yadullah fawqa aydihim, kekuatan Allah. Yadullah fawqa aydihim, bantuan daripada Allah. Ditakwilkan supaya apa? Supaya akal pikiran manusia bila mana disebut tangan, maka akan bermain dalam khayal manusia itu tangan yang dalam bentuk anggota seperti ini, ada jari, ada darah di dalamnya, ada kulit, ada bulu, ada beberapa garisan di situ, supaya hilang dengan ditakwilkan kepada kekuatan, pertolongan, bantuan. Dari sisi benar yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka, Allah yang tahu. Adapun takwil adalah sebahagian usaha ulama untuk menafsirkan ayat yang syubhat tadi atau mutasyabih. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, wajah Allah akan kekal sementara semua makhluk akan sirna. Apa makna wajah Allah? Apa itu? Sabarlah kamu wahai Muhammad, fa innaka fi a'yunina, kamu berada di bawah di pandangan mata kami. Allah disebut mata. Faham? Dalam ayat hadis disebutkan Allah tersenyum. Kemudian disebutkan apa lagi? Wajah disebut, mata disebut, kemudian apa lagi? Tangan disebut, kaki pun ada disebut. Untuk mengelak daripada khayal manusia berfikir tentang wajah, mata, tangan, kaki, ditakwilkan kepada makna yang sesuai dengan cara pemahaman manusia untuk memahami pemahaman yang lebih bersih dalam kapasiti pemahaman mereka itu. Maka diambil takwil. Tapi hakikat sebenarnya yang tahu artinya Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, orang-orang yang mantap ilmunya mengatakan amanna, kami beriman saja kepada arti sebenar ayat tersebut. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna yaqulu fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab, dan tiada yang menyadari hakikatnya kecuali orang-orang yang ulul albab, orang-orang yang berakal. Siapakah orang-orang yang berakal? Disebutkan oleh Imam Malik Ibn Anas mengatakan bahwasanya orang-orang rasikhun bil ilmi, siapakah orang-orang yang mantap ilmunya? Adalah orang yang alim, yang amil, yang beramal, dan juga
Al-muttabi' lima alim, yang mengikuti kepada ilmu yang dia ketahui. Kata Imam Al-Baghawi menukil sebuah perkataan, siapakah orang yang mantap ilmunya? Dikatakan yang memenuhi 4 perkara. Yang pertama, ketakwaan antara dirinya dengan Allah. Yang kedua, sifat tawadhu antara dia dengan makhluk yang lain, baik manusia atau bukan. Yang ketiga adalah orang yang zuhud antara dia dengan dunia. Yang keempat adalah orang yang bermujahadah antara dirinya dengan dirinya sendiri. Ini orang-orang ar-rasikhuna fil ilmi, orang-orang yang mantap ilmunya. Sifatnya sebagaimana disebutkan tadi. Kemudian, ya salam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Kata sebahagian ulama mengatakan ayat ini adalah merupakan doa agar supaya seseorang itu mati dalam keadaan husnul. Rabbana, wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau pesongkan hati kami. Ba'da idh hadaytana, setelah Engkau beri hidayah kepada kami. Min ladunka rahmah, daripada rahmat yang Kau berikan kepada kami. Innaka antal wahhab, sesungguhnya Engkau adalah Maha Pemberi. Bila mana dalam ayat yang sebelumnya dikatakan ada pun orang-orang yang hatinya terpesong daripada kebenaran, akan mengambil daripada ayat-ayat yang samar itu untuk disesuaikan dengan pemikirannya. Tujuannya adalah fitnah. Siapa itu? Orang-orang yang terpesong hatinya. Sementara orang-orang yang beriman tadi, yang mantap ilmunya, mengatakan kami beriman, yang dipatuh kepada ayat-ayat mutasyabih yang hanya tahu adalah Allah, yang kami tahu adalah sebahagian daripada hakikat kebenaran pengetahuannya kepada Allah, diserahkan kepada Allah. Dalam keadaan mereka mengatakan demikian, beriman itu patuh kepada Allah, menyerahkan hakikat maknanya kepada Allah, masih berdoa kepada Allah. Apa doanya? Ya Allah, jangan Kau pesongkan hati kami ini, yang beriman dengan ayat-ayatmu, yang muhkam kami lakukan, yang mutasyabih kami iman. Walaupun keadaan kami demikian, jangan Kau pesongkan ya Allah, seperti mana mereka yang pesong hatinya mengikut kepada ayat-ayat syubhah, mengikut hawa nafsunya untuk menimbulkan fitnah. Jangan Kau pesongkan hati kami macam mereka. Ini siapa yang berkata? Orang-orang yang mantap ilmunya tadi, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Ini hati bain usbu'aini min asabi'ir rahman. Ini hati seseorang berada di antara 2 jari daripada jari-jari Allah. Ini pun mutasyabih juga. Dari jari dalam al-hadis pun ada mutasyabih juga, yang syubhah. Tak boleh digambarkan jari-jari 2 berarti otak jangan nak menafsirkan tentang hakikat maknanya, kerana laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Allah itu tak sama dengan makhluknya. Sama dalam hadis beliau bersabda, hati seseorang ini berada di antara 2 jari-jari daripada Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa ta'ala. Yuqaddibuha, dia boleh mengubah hati ini bila-bila masa sahaja. Macam apa yang di tengah sini kita boleh ubah begini, boleh buka begini. Hati manusia pun macam itu juga. Hati dia diberi nama qalbun, artinya itu berganti, berbolak-balik, disebabkan hati itu mudah untuk berbolak-balik. Maka dengan demikian, bagi dia sentiasa berdoa kepada Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balikkan hati ini, tetapkan hati kami dalam keadaan agama kamu. Yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya hatinya adalah ditetapkan, dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab hati ini adalah mudah untuk berubah. Saya sebutkan sebentar tadi adalah ayat yang berbunyi Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Adalah ungkapan yang diungkapkan oleh orang-orang ar-rasikhun fil ilmi, orang-orang yang mantap keilmuannya, walaupun beriman pada ayat-ayat mutasyabih yang hanya diketahui oleh Allah, yang hanya diketahui oleh mereka adalah sebahagian kecil daripada apa hakikat sebenar yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka masih khawatir perkara terpesong itu akan menimbul kepada mereka. Maka dengan demikian mereka adalah memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya dikekalkan untuk mengamalkan ayat-ayat yang muhkam, agar supaya dikekalkan beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabih, yang mana sifat itu patuh kepada muhkam dan mutasyabih adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala,
memohon kepada Allah agar supaya dikekalkan hidayah tersebut dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian bahwasanya Allah yang Maha Pemberi. Maka kita pun berdoa dengan ayat ini juga, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga hati kita tidak terpesong setelah diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikekalkan hidayah tersebut kepada kita dan kita mendapatkan husnul al-khatimah. Ini ayat bahagian daripada doa untuk kita mendapatkan husnul al-khatimah disebabkan oleh kerana penghujung daripada kehidupan manusia itu bila mana berada dalam keadaan sakaratul maut, hatinya pun terancam antara meninggal dalam keadaan ridha kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun waliyadzubillah akan terpesong dan mempunyai perasaan buruk sangka dan sebagainya yang mana akan menentukan nasibnya bila mana meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah bila mana ridha dan dalam keadaan su'ul khatimah waliyadzubillah bila mana dia mempunyai buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila itu dalam keadaan sakaratul maut atau dalam keadaan dia dalam sakit tenang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala dan ini kita akan jaga ayat ini untuk kita baca hari-hari agar supaya Allah berikan dan anugerahkan kepada kita masuk dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin.